Minang pun hati ko jadi ukurannya. Dari Ristawardi itu gapu nak kini yo hatinya sanang. Yo sanang hati ambo yo. Bakau kawa putih belanjo nyo lagi honor dorang saji. Dek pandai mengaji nyimbo dorang. Iya kan? De si anu tu saja lakinya babini lah kurui sebadannya iyo nyo makan nati. Ambo pai barale patang anak daro mudo baru pi marapulai lagai ba mangko amuhnyo nyo kanai hati. Lalape dari pinjaro kane tembak lo kakinya dek polisi ndak berubah parangenyo do nyo kare hati. Awak lah payah memberasihan pekarangan nyo buang jadi orang sarok kesinan nyo busuk hati. Nah, ini dia. Lain tak salah orang Minang memprediksikan hati seperti itu, tidak. Kita tutup dengan hadis Nabi wa salat. Inna fil jasadi mudghah. Di dalam diri manusia itu ada darah beku atau daging bulat. Iza salaha, kalau baik dia baik seluruh tubuh. Dari kepala berpikir yang positif. Kalau hati baik dalam tangan melakukan nan baik, kaki ke melangkah ke tempat nan baik.